Autoridade lokál suku Comoro rekoñese komunidade iha aldeia 12 Outubro la asesa ba bee moos. Komunidade aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, hela iha sidade Dili nia fuan, maibé komunidade moris terus no halerik ba bee moos kuaze tinan hitu resin, tanba seidauk asesu ba rede distribuisaun bee moos husi governu. Durante ne'e, komunidade sira iha área ne'e sosa rasik bee moos hodi uza ba nesesidade loroloron. Xefe suku Comoro rekoñese preokupasaun husi komunidade aldeia 12 de Outubro ne'e, no nia parte aprezenta ona preokupasaun ne'e ba parte relevante, maibé to'o agora la hetan atensaun husi BTLP. Ita ko'alia kona-ba bee moos, loos duni, aldeia 12 de Outubro, aldeia ne'ebé boot liu iha suku Comoro, entre 14 aldeias. I todos os dias, loron-loron, la iha ema ida mak hatete dehan la sosa bee. Sira atu sosa bee, tenke ser sosa bee ba konsumu ba tein, hemu, ne'e bee tenke ser sosa. Kecuali bee ida ne'ebé mak atu fase roupa, rega rai, sira ke'e, uitoan buat la to'o 2 meter, 3 meter, bee iha ne'e. Tanba tasi bee, bee. Ne'e bee ida ne'ebé mak sira konsumu, loron-loron sosa. Tanki, fa'an 5 litros, 5 centavos. Entaun, sira sosa 1 dólar, 2 dólar, para bele prepara loron ida rua nian. Agora, ita iha enkontru, iha parte balu ne'ebé maka ko'alia kona-ba bee, ami sempre informa ida-ne'e. Tanba sá mak bee ne'e labele ba aldeia 12 de Outubro. Agora, uluk, wainhira ita mai, amu papa sira mai, ami enkontru iha tour nian, sira ko'alia kona-ba bee tanba bee, loron bee mundiál. Entaun, ami fó sai, fó hanoin. Oinsá mak bele dada bee ba iha área Tasi Tolu. Entaun, hatete dehan katak bee ida be atu dada ba preparasaun ba amu papa atu mai ne'e, ba ema hotu-hotu atu uza ne'e. Ohin amu papa fila fali, fila tiha, ne'e, ida-ne'e mak sei halo kontinuasaun ba komunidade. Mas na realidade lae. Lae. Lakon. Nah. Depois ita ko'alia fila fali, ami enkontru iha City 8. Ne'e mak sei halo loron mundiál ba bee nian. Ita fó hanoin nafatin. Agora, hanesan autoridade, liuhusi média, fó sai. Maibé governu ka ou emprezáriu ne'ebé maka haree ba bee, la kestiona bee. Antes ne'e, komunidade sira mós husu ba governu, liuliu Bee Timor-Leste Empreza Públika, atu buka solusaun ba problema ne'ebé sira enfrenta, liuliu bee moos ne'ebé sira la asesa durante tinan barak nia laran ona. Ekipa kobertura, GMN.